xa kubhubhe wena naxa kubhubhe spiritual world ntanga akuzuthiwa hayi binguxola lobe indoda awungcwatywa inyama iyabola kodwa ndiyadelela xa ndithi inyama iyabola ndathi xa ndiyibhala ngesingesi ke phaa kuphaa hayi ku-broadcasting complaints commission ndathi xa ndiphendula phaa broadcasting complaints commission ndathi xa ndisithi inyama iyabola ndithi reflect the case. Is there anything wrong? That is why usisi wefrijini into kuzawubona. And akukho mntu ke ngowathi omnyayi uba kuvela utata ubani sithi enxiba ijazi wamngcwabe nejazi. So zizinto ke ezo uvela ubona uba abantu benza nee-theories zabo ezingekhoyo kuba befuna ukubetha emaqadeni. Hayi, sizalelwe yinja endlini.